Tag kis no sawv ntxov, kuv sawv ntxov mus saib nyuj na. Sawv ntxov mus saib nyuj, tsis muaj dab tsi noj, nyuj noj tej qhua nplej qhua no. Tej tsiaj es tsis paub lus, tej tsiaj tau nyob ywj siab. Nyob ywj siab es noj tej qhua nplej qhua no, noj tej nqeeb qhua no. Tib neeg es lub caij lub nyoog tig ceev tshaj plaws, lub caij lub nyoog dhau lawm zuj zus. Lub caij lub nyoog tsis tos yus yuav tau khwv. Tej tsiaj no tsis paub lus es tau nyob ywj siab. Pluas noj pluas haus ces yog tej qhua nplej qhua no xwb. Tshav ntuj tsis tau kub es nim noj nyo nyuj nyem li no. Ib chim tshav ntuj kub tuaj es tej qhua nplej no nkig nkwg nkuav. Nyuj coob tshaj plaws puag nram no lawm na. Hnub no kuv tuaj saib nyuj puag tim liaj no. Nyuj coob tiag tiag, tiam sis tsis muaj ib yam dab tsi rau nyuj noj. Es tau nyob ywj siab los tsis tau noj ywj siab. Nyuj coob puag nram no na. Noj qhua nplej qhua, noj nqeeb qhua li no. Nim yog tsiaj es nim tsis paub lus es tau nyob ywj siab, tab sis tsis tau noj ywj siab. Tib neeg nim tsis tau nyob ywj siab es tib neeg noj tsis tau li tsiaj, es yuav tau khwv. Coob tshaj plaws puag tom no lawm, nyuj coob tshaj plaws na. Puag tom no lawm. Tus heev dub dub tom no yog kuv tus heev dub dub. Pais puag tom no lawm, tag kis no kuv tuaj xyuas nyuj. Tus heev dub tom no kuv tus na. Kuv tuaj saib nyuj li qhov nej pom no, kuv coj nej mus saib nyuj tauj av nyub. Tej niam tej txiv laus lawm nyob tsis tau es lub ncauj hais tias tsis, lub siab ua tsis tau los lub ncauj yuav noj yuav tau khwv. Tsis tau nyob ywj siab li tej tsiaj no.